Nunatsinni qaleralittassiissutit ukiuni tulliuttuni qanoq agguataarneqassanersut Pinngortitaleriffiup Naalakkersuisunut innersuussutai aalisarnermut naalakkersuisup tigulluarpai. Innersuussutaasullu qanillattornissaanut pissutissaqartoq taanna oqarpoq. Siunnaappiu naavoq, siunnersuinunnut qanilliartuaartitsinissaq siunissaq manginiarneqassasoq. Aamma GUX Sisimiuni allagartartaartut takusaqarfigissavagut pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarusi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatsinni qaleralittassiissutit ukiuni tulliuttuni qanoq agguataarneqassanersut Pinngortitaleriffiup NAFFU-lu peqatigiillutik naalakkersuisunut innersuussutai aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip tigulluarpai. Innersuussutaasut qanillattornissaannut pissutissaqartoq taanna isumaqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralittassiissutissanut innersuussutit naalakkersuisunut angunneqareersut sulili eqqartorneqanngitsut aalisarnermut naalakkersuisoq nassuiaavoq innersuussutillu tigulluarlugit naalakkersuisup oqaatigaa. Siunnaappiu naavoq, siunnersuinunnut qanilliartuaartitsinissaq siunissaq manginiarneqassasoq. Taamaalilluni sinerissap qanittuani qaleralinniarfiit aamma taassuma malitsigisaanik, aqitsivittut inissikkiartorneqassasoq uku aqitsiviit avataani friområdini taanngitsoq eqqarsaatigalugit aamma taanna inerteqaataavoq. Qeqertarsuup Tunuani aalisartut nalunaarusiaanit peqassutsimillu misissuinerit takutippaat qaleralikilliartortoq. Peqassutsimik misissuinerittaaq takutippaat 2011-imi ukiunilu 2016-imiit 2019-imut oqaluttuarisaanermi aatsaat taama qaleraliisatsigisimasoq. Siornatigut qalerallit angissusaat aallaavigalugit akeqartitsisoqartarpoq, ukiunili kingullerni qalerallit angissusaat aallaaviginagit akeqartitsisoqalerluni. Tamannalu sunniuteqartoq naalakkersuisoq oqarpoq. Agguaqatigiissitsinermi angitsiseq tunineqartartoq eqqarsaatigalugit ilaatigut millariarsimasut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassani aamma akit peqqutaaqataat. Taamaakkaluartoq tusanngitsigisarsinnaanngilarput aamma soorunami uumatissileriartigu. Taamatut oqariartortoqarnera piffiit ilaat mianersornarisoqartariaqartoq. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaasa takutippaat qalerallit tunineqartut siorna taamaalineranut sanilliullugit 1000 tonsinik ikinnerusut. 2021-mut qaleralittassiinissamut aalajangiinissamut tamanna sunniuteqassanersoq aalisarnermut naalakkersuisup oqaatigisinnaannginnerarpaa. Maannaqqissaaq taanna oqaatigisinnaanngilara. Pisatsiissutit ukiumut ukiumut aalajangersorneqartarput. Taamaammat taanna tikinneqarpat soorunami makku paasissutit pissarsiarineqartut tamaasa ilaatillugu oqimaalutarneqarnerat taava pisatsiissutit aalajangersorneqarlutik. Uummannami qalerallit ikileriarsimapput NAFFU-lu siunnersuivoq 2021-mi pisarineqartussat 5153 tonsinit amerlanerussanngitsut. Upernavimmittaaq qalerallit ikilerialaarsimasutut isikkoqarmata 2021-mi qalerallit pisarineqartussat 5068 tonsinit amerlanerussanngitsut NAFFU innersuussivoq. Eqqaavissuaq una Ilulissaniittoq ulluni 33-ni ataannartumik qamisarneqareersorlu kiisami ataasinngormat qaminneqarpoq. Maajimmi 20-anili ima ikuallarusaaginnaavinnikuummat qatserisartut qasusut maanna eqqissisimaarlutik ilaquttatik ikuallattoqarnerata nalaani maqaasisimasatik najorsinnaanngorpaat. Taama upalungaarsimasut pisortaat Jens Dahl tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ilulissanilu namminneq kajumissutsiminnik ikiuutaasut aamma qatserisartut illoqarfinnit nunaqarfinniillu allanit qamisaajartorlutik ikiuutaasut qujaffigalugit. Qanoq ikuallattoqalersimanera pillugu suli oqaaseqarsinnaanngilagut. Kisianni seqernup qinngornerata pilersitaanik ikuallalersimaneranut takussutissaqarpoq. Upalungaarsimasulli politiit suleqatigalugit piffissami aggersumi eqqaavissuarmi misissuiniartut Jens Dahlip erseqqissaatigaa. Sisimiuni GUX-imi ilinniarnertuunngortut soraarummerlutik marlunngormat allagartartaarput. Ilinniarnertuunngortullu ukua Qeqqata Kommunianit Nunafondsenimit ilinniartitsisuniillu nersornaaserneqarput. Ilaatigut soraarummeernerminni angusarissaarsimanerannik, suliaminnik naammassilluarsimanerannik aamma nuannaartitsillaqqissimanermik peqquteqartumik nersornaasiisoqarpoq. Soraarummeertitsilluni katerisimaarnermi ilaqutaasut qanigisaasullu ilaanngillat. Coronami peqqutaalluni killilersuinerit malinneqarput, tamannali immikkut aaqqiivigineqarluni. Takusinnaasatsitummi ilaqutaasut qanigisaasullu teknologi atorlugu isiginnaarutikkut peqataapput. Ilinniarnertuutut nasartaartut Nalunnguarfiup eqqaani Tissaluttoq aamma kaavippaat assileqatigiillutillu. Inuiattut ullorsiornitsinni aallakaatitassiatsinniit naqqiissuteqalaassaagut. Sapaatiummat aallakaatitsinitsinni oqaatigineqarmat nersornaaserneqartup Jens Mølgaardip Tasiilami peqatigiiffik aallartitseqataaffiginikuugaa. Tamanna ilumuunngilaq. Ittoqqortoormiuniuna timersoqatigiiffik Ukaliatsiaq 93 aallartitseqataaffiginikuugaa. Nunatta ammariartoqqilernerani coronavirusip tuniluussinnaanera pinaveersaartinniarlugu katerisimaartitsisarnernut peqqussutit aggustip aallaqqaataata tungaanuugallartoq atuutsinneqartut peqqissutsimut Naalakkersuisup paasiuminarsarpai. Soorlu illup iluani aaqqissuussinerni inuit amerlanerpaamik 100 peqataasinnaapput eqqiluisaarnissamullu peqqussutit malillugit ingerlanneqarnissaa suli kaammattuutigineqarpoq. Illup iluani soorlu katersortarfinni peqatigiiffiit allallu aaqqissuussippata amerlanerpaamillu inuit 100 peqataappata makku saqquminissaat eqqiluisaarnissarlu suli pingaartinneqassasut Naalakkersuisut kaammattuutigaat. Tassami una pinerullugu siaruatsaaliornissaq ila ajussaqigami illoqarfinni mikinerusuni isorliunerusumullu apuutissaguni coronavirusi. Tikilluaritsi. Inini kikkunnilluunniit iserfigineqarsinnaasuni aaqqissuisunut piumasaqaatit pillugit peqqussutinik peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim erseqqissaavoq. Issiaffissat imminnut qanippallaannginnissaat isumagineqassaaq, eqqiluisaarnissaq ileqqorissaarnissarlu pillugit nunatta nakorsaaneqarfianit paasissutissanik nivingasoqassaaq. Ini isersimaffigineqartoq imermik qaqorsaamillu imaluunniit assammut spritsimik peqassalluni. Paatiungasoqartarsimammat Naalakkersuisut peqqussutinik sukaterisariaqarsimapput. Sanasariaqarsimavugut una peqqussut siulleq immaqa amerlasuutigut paasiuminaassimagami. Taava pingaartissimavarput paasiuminartunngorlugu immaqa sapinngisamik tamanut paasinartunngortikkumallugu allanngortittariaqarsimassallugu. Taamaammat allatut massakkut isikkoqarluni nutaasarpunngortoq. Nunatsinni coronap tuniluuteqqissinnaanera Naalakkersuisut qanimut malinnaaffigigaat peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Taamaammat inuit silami inersuarmiluunniit katerisimaarneranni malitassat juunip 19-ianni atuutinneqalersut aggustip aallaqqaataata tungaanuugallartoq atuutinneqassapput. Allannguisoqarsinnaaneralu aamma ammatinneqarpoq. Taava aamma pingaartippara oqaatigilaassallugu una 1. augustimi atorunnaassagami. Taavalu taassuma tungaanut suli ineriartorneq qanimut malinnaavigisassaagatsigu. Taava oqaannarsinnaavunga piareersimaffigisariaqaripput aamma allanngorteqqinniartaannaagami. Illup iluani silamilu katerisimaartitsisoqarnerani peqataasut amerlassusaannut killiliussat illup iluani 100, silamilu 250 unioqqutinneqarpata pinerlutulerinermut inatsit naapertorlugu pineqaatissiisoqarsinnaavoq. Maani Sibiriami illoqarfimmi qaasuitsup killingata avannaaniittumi Verkalansimi kiarujussuarpoq. У нас в эти дни Ulluni makkunani 38 gradit tikillugit kiappoq. Ilaqutariilluta maanga Jaanap kuuanut ullut tamaasa nalukkiartarpugut. Verkalansip kiarujussuartarnini ukiukkullu isserujussuartarnini ilisimaneqaatigaa. Kiarujussuarnerani illoqarfimmi silasiortup ima oqaaseqarfigaa. Максимальная зарегистрированная сегодня. Juunip 20-ani 38-nik kiammat rekordiliisugut oqartoqarsinnaavoq. Sibiriami illoqarfik 1892-imi februaarip qaammataani isserujussuallarmat 67,8 gradinik issittoq uuttortaanermi paasineqarpoq. Taamanikkullu aatsaat taama issitsigaluni. Nalinginnaasumik januaarimi 40 gradit missaanik issikkajuppoq. Maannakkulli tassa aasarsiuleruttorput. Ну, мы рады, что жара. Kiarujussuarnera nuannaarutigaarput. Sibiriami kiassiortut takoreeratsigit nunatsinni aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit marlunnik issinngikkuni pingasut tungaanut kiassalluni. Upernavimmiip Nuup tungaanut seqinnililaartarsinnaassaaq seqinnarilluniluunniit sumiiffiit ilaanni putsertarsinnaassaaq. Marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq putsernerani issiganilu kiassanngilaq. Paamiuni Kujataanilu nuiaqqaassaaq siallerlunilu. Ullulli ingerlanerani siallilaaginnalissaaq seqinnilaartarsinnaassaaq seqinnarilluniluunniit marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuianerussaaq seqinnililaartarsinnaassalluni pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnililaartarsinnaassaaq seqinnertarluniluunniit marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.